Intercity Orzec ze stacji Białystok do stacji Olsztyn Główny przez stację Łomża, Szczytno, Olsztyn Główny, Ostrołęka wjedzie na tor 4 przy peronie 1. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Pociąg Intercity Orzec ze stacji Białystok do stacji Olsztyn Główny przez stację Łomża, Szczytno, Olsztyn Główny, Ostrołęka wjedzie na tor 4 przy peronie 1. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.